Curry lipta antioxidant iron calcium amadi vitamin A B amasung C yaubana nongmada curry lip nipandagi tara fauba chabana gut health fahanba sam kenba hantahanba blood sugar level chang amada thambaga loinana liver fana lehanbada mateng pangi haina akhang ahaisingna phongdorakli akhang ahaisingna phongdorakpagi matungina curry lipta yauba antioxidant beta carotene amadi protein na samkhong setsin handuna samken bagi chang hanthan bagal loinana nganna chahi ka chana dana pok hobadagi ngakthoi kari libasi yubi thauda haptuna sahallaga kokta taibana samgi masak matau phajahalli masida sunnatana kari lipta yauba compound singna insulin sensitivity henkat handuna blood sugar level wangba du hanthabada mateng pangduna diabetes naba mi singda kanaba yamna pi Thawong sing asige mathakta curry lip chabana gut sengdokpada natana digestive enzyme mapung phana puthokpada mateng pangduna khong hamba yadaba puk nungsit kaba amadi chaba tumdabagi thawong sing phahali nakal amaromda curry lip ta yauba carbazole alkaloid na hakjang da kanadaba cholesterol tungsinduna leiba du lawthokpada mateng pangbaga loinana cardiovascular system phana leheli masida sunatana curry lip ta yauba iron amadi folic acid na hemoglobin hengar hanbaga loinana red blood cell gi changsu hengar hali haina akhang ahai singna makhatana hairi